И чӀаван хийирар, играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур. Чна чи нубатдин гунугдихъ кьил кутазва. Къе чун Марвар литература кӀватӀалдиз мугьман хьанва. Къе гьабурун нубатдин гунуг КцӀар шегьердин кьилин урубрин кӀвале, ана чӀехи залда кьиле физва. Чун гьа Марвардин кӀватӀалдиз мугьман хьанва ва чна къенин гунуг чи Марвардикай жезвайди я. Гила чна куь ихтиярдиз Марвар литература кӀватӀалда туькӀуьрнавай гунуг куь ихтиярдиз гузва. Буюр, яб акала, тамаша. Мад сеферда за къалгъун хъийин хьи, эгер куьн чаз подписка хьаначтӀа, подписка хьухь, эгер квез чи гунугрикай хуш атанатӀа, лайк дуьгмедал илисай. Ва куь фикирар чаз кхьихь. Куь фикирар чаз пара кьван важиб я. Буюр. Сефер кьилел михьи гьава, лекьери луж кьакьанзава. Путин, Медведь са ксар я, везифаяр дегишнавай. Каспи гьуьлуьк къе галафурс, пай тежезмай юкьвай агъуз. Гъутарал физ тӀимил амай къазах, туьркмен, фарсни урус. АСШ-дин пул я доллар, дуьньяда тваз фад-фад къалар. Гагь дакӀваниз, гагь элекьиз, гагьни элекь, кстах яни жедай ялар. Ялар. Саддам Гьуьсейн, кими Гьуьсейн, дам кими тир Семи Гьуьсейн, Жорж Буш аваз инад кьуна, суну квачир жими Гьуьсейн. Шиирар. Чан сагъ хьурай, ктаб мубарак хьурай. Агалкьунар хьурай, мад къецепатан чӀавуз ци амай пайни акъудна, идалай аяр ктабар, ктабар акъуд тарар хьурай. Зун жуван дуьньяда гьалал рекье ава. Гьахъдин тӀвар рикӀе ава, инсан рикӀе ава. Заз сарар хьайи туш, мез я хьайиди. И чилин, и чӀалан дастан рикӀе ава. Са кеф кьван хвешивал руьгьдин сувар я. Я куь кьин зал алач, я за кьин гудач. Далдиз чида кьванди, гьа цӀийи цӀар я, гьамвилай ихьиздиз пара чин гудач. Са гъаб кьван бахт амай, са гъаб кьван бахт амай, физ-хквез жедай. Бес вучиз и гъабни пара акунва? ШейтӀанди инсанрал ахъаяй са къван, рикӀ алай чкадилай хура акъунва. Я зи мез куьруь туш, я шиирдин мез. Чан алай са тарих уьмуьрзава за. Кхьинра чӀал кахьул тахьурай лугьуз, жакьумрив, кьатӀунрив фикирзава за. Уьмуьр гафун къене, гаф рехъ гафун къене. Гафун экв садрани тӀимил тахьурай, дуьнья са хиле хьуй, гаф муькуь хиле. Зи чӀал дуьньядилай кьезил тахьурай, садрани зи чӀал дуьньядилай кьезил тахьурай. Чна гьи чӀалал кхьейтӀани, Аллагьди рагьметрай Келентер муаллимдин кам гьи лезгидвал тир. Гьи азербайжандал кхьейтӀани, анжах вири эсерра руьгь авай. Лезги руьгь авай тир, лезги тӀвар авай тир. Гьатта и Тиярбах ярарай хтана жи вах я. Ада урусдал кхьизва. Урусдал кхьизватӀа Тиярбах, муьтлакь эсерда пиривин душдин чӀал, лезги чилин бегьердин чӀал, лезги нефесдин чӀал. КьатӀурай чна гьамиша. Пара чкайрилай кьатӀун ийизва. Чна квез яб гуда. Ахпа Тиярбахдикай малумат вичи гайитӀа лап хъсан. Пиралай я, жи Элик духтурдин вах я. Ахпа Тиярбахдин са шумуд роман акъатна Москвада. Са шумуд. Зи са шумуд агъа вахт гузва ман. Ой, са кӀвале ма. Чун са сятдин кӀаниз вахтунда. Ва са сят ва, за фад-фад лугьуда. За дерт гуз мад заз гичи стхаяр. Лагь жуван дерт, гьарда рикӀе са муьгьуьббет авайди ман, ими дуьнья. Зун ашукь хьанай тир, вад лагьай сифте Муслима ганвай ваъ. Уьмуьрда акъатна зун, ам зун ам я ман гила. Къвезвайбурни ава зал, кьабулзавайбурни ава зал. Кумир. Кумир, о. Ахпа хьиз за гьамиша ида материал кӀватӀна мад икӀ. Им кӀел хьтинни, заз рушан, институтда кӀелзавай рушан, мама, твой Магомаев умер. Зун стресс хьана. Стресс хьана, за Первый каналда ам къалурна зун, шумудра гуьруьшни хьана Тамара Нишин галазни, ахпа хьиз за акьван кхьена са шиир. 58 яш тир ман зун. Зун ваъ лагьана за кхьида. Зун за ая лагьана, за кьабул тавуртӀа за кхьей шиир. Зун за внучкадив гуда гьада амра. Зун за дуьнья аквадна заз и роман. За, ну, кьуна кӀан хьана зун ман. Зун башламишна Тамара Нишиди галаз фена шикилар гъана, ахпа хьиз дани Эмина галаз, Агъалар галаз шикилар гъана. Башламишна за кьве сан къене интернетда акъудиз материал, има гила и художественный роман я, ибурукай амач заз, вири пана, вуч заз амач. Им художественный роман я, но основанный ама и на реальных событиях. Месела, 70% дуьз ятӀа, 30% зи гуьруьш я ман. Ахпа Тамара Нишинди юхламишна. Гьада юхламишна, тӀварни гьада ганвайди я, «Долгая любовь моя» ман. Заз ахпа редакторни хьана, критикди лагьана хьи, алмаз я лагьана чистой воды. И зун эсер кхьун галаздини за гила самодостаточные дети, заз багъишламиша, зун урус чӀалал акъатзава и фикирар зун. Ахпа хьиз зани пул кӀватӀна, акъудна 500 экземпляров идакай ман, вот виш. Акъудайла хьтинни, уже добро ганвурди, язычилар иттифакьда, Сафанат галаз Магомаева. Заз без очереди, бес лагьана, раз вуна им кхьенва лагьана, вун лагьана язычилар иттифакьдин уьзви ийида. Золотая Есенинская медаль гана заз. Мубарак хьурай. Чухсагъул. Им халкьдин медаль тир. О, за гила коротко лугьун, зун главный къагьриманрикай сад ман Зарифа Азизовна Алиева я. Илгьам акай хьана, за адакай хьана. Действительно, за и биография вири юхламишайла, акуна хьи, Алиев хьана чирда, акьван цавуз акъатди чуз. Сад лагьайди 31 год адаз народный артист хьана. Ну, короче, вири художественный ман ама. Зун хтайла хьтинни, и роман гуз ман. Ахпа са публицист аваз, писатель. Пара зун вилик акъудиз кӀан, ну, гьикӀ ятӀани Бакуда зун признаватьнич, зун признаватьнич, признаватьнич. Гила са фикирна хьи, анва русар рушни Москвада авайбур. Даже итимвал галаз шиир зун кӀелайла. Гьи за цӀийи, цӀийи зун иниз къвезва, директор библиотеки акуна, ву чан вахт акъваз, акъваз лагьана, бес лагьана за куьтягьна кӀелна роман лагьана, квез лагьана встреча авуна кӀанда. Кьве къуз, и жи директор ша библиотекадин ман. Загьир. О, гьада кӀелна куьтягьна уже, са тӀимил хьи ама лагьана, за акъвазиз лагьана, за квез ягиз кӀанзава. Ну, нейса, нейса, нейса. Китабханадиз куьне ктаб гана? За китабханадиз гана, о. Им последний экземпляр, за гуз жедач, к сожалению. Вот. Гила 80 лет юбилей я, ада чна вот шегьерда концерт гурвал я Магомаева. Концерт гурвал я чна ман. Заз мини-музей авайди, пластинка, зун Магомаев концертдиз фена, Магомаев заз открытка гана чи автограф аваз, им юргъуз, суалар за куьне кӀвенатӀани зун акъвазда. За лучше за куьтягьин. Куьне кӀантӀа ктаб къачу, кӀела, гъиляй гъилиз фирай. Вот гила чна ихьтин са макьсад ава хьи, вот шегьерда, Азербайжан жемият галаз чна концертар гуда, уже за видео чӀугунва, сериал фена зун, заз ава клипани. Абур гьи шегьерар я? Гьа? Абур гьи шегьерар я? Вад шегьер. Мытищи, Видное, Балашиха, рикӀел Московская, Московская область. О, Московская область. Зун Московская область, зун ам я ман, международный гьеле туш ман, российский. Короче, им кхьена ахпа заз эверна язычилар иттифакьда. Эверна лагьана хьи заз, бес лагьана, чна ваз заказ гузва лагьана, вуна кхьидан ваххабисткайрикай. Чна лагьана тиражни бесплатно ийида, идак са харжни ятӀа, тиражни бесплатно ийида лагьана, редакторни бесплатно гуда лагьана, ваз лагьана къейдни ийида лагьана, вуна лагьана ваххабисткадикай кхьида. Ма москвичка хьурай. Зунни хтана, заз чизваз хьана хьи, бес заз ваххабистка кӀанзава. Жи къуншиди гада аваз, за галаз кӀелна одноклассник. Адан гана заз телефон. Телефон гана, зани прямой зенгна Сириядиз. Сириядиз зенгна за, Зарина, зун чан тербия хьурай лагьана. Зурсиз, зурсиз, ма ярым ил. Ида кьилел вуч атайтӀа, лагеря, тюрьмара, жи къунши тюрьмада, лагерда. Вуч вичин кьилел атана, идабуруз заз кхьена. За зангиз ада СМС-каяр, за пулунин куьмек гана. Ана ахьтин са ам хьи условия. Пул ракъурзавани анвайбуруз ман? Значит, ам яшамишзава. Пул ракъурзавач, ам рекьизвайди я. А вири кьенвайбур ана. Вири пул ракъуртӀа, туда мукьвабур. ИкӀ фена ман, бур юлдаш галаз фенва. Юлдаш хьана, терг хьана, терг хьана, мукьнава куьчеда. Иман идаз, адаз, ана, гьакӀ иман бе къайдаяр. Сагьиб авач. О, и жи Зарина хьайила. А касди вичин тӀвар дегишарна гана, им вичин тӀвар чӀал гьана. И за, гила ада Зарина, за прототип, има Зарина как хьана туш. Но чуьне и тӀвар дегишарна, ана дишегьли хтана Пирал. Пирал хтана уже. Хизан кьуна. Хизан кьуна, аялни хьанва. Ая, чуьне и кьве страница кӀелайтӀа, и кьве, тек кьве страница, квез бури чизва хьи, гьикӀ хьана, вуч хьана. Им художественно-публицистический роман хьана ман за. Ина вахт, время, вири точь-в-точь хьана. Зи лагьайтӀа са йикъан зун агъун хьанайтӀа, зун каледи чимди. За чизва хьи, им вуч тема ятӀа, им ваххабисткайрикай я, им ваххабистрикай я. Да, рискованно. Пара рискдиз фенайди зун. О, ахпа шикилар ракъана да, за шикилар къалури экскурсия, институтда. Ини шикилар, ибур Заринада ракъанвай заз, ибур интернетдай къачунвай, пара дагьшат шикилар я. И сад лагьай тетрадь лугьузва ман. Ахпа и кьвед лагьай тетрадь заз чпи гана телефон НТВ операторди, гьа операторди ганвай шикил я заз, идаз лугьузва вторая тетрадь. Ма, кьвед лагьай тетрадь. Ибур вири заз гьа операторди гана, военный операторди ма. О, и пуд лагьай тетрадни за, сыр-бор я, ахпа зун, стхадин гада аваз, заз Элик духтур чин тийиз туш, гьада гадади заз ракъанатӀа, им жи КцӀарвиди гадаяр хтун тунва гьана. Фена хтун тунва гьабур. О. Короче, кӀватӀна, кӀватӀна, кӀватӀна зани ибур материал, кхьена, ахпа зун юхламишна генералрин лап, на высшем уровне. Редактирование действительно заз пара-пара акъудиз атӀана, акъудиз хъана, это тебе нельзя, это нельзя, ты с ума сошла. Политика, политика ма, вири акъудиз ихьтин кусокар хкадриз хьана, кусокар хкадриз хьана. ТахьайтӀа, значит, са 300 лагьай вари за сагьифа жеди ина ма. Короче, ахпа заз эверна, заз Золотое перо Московии гана, член Международной академии России гана, бесплатный тираж авуна, за са гаф лугьуртӀа, заз садни чӀалахъ жезвач. Им чапна куьтягьна за приказ гана чап машиндиз ма. Пуд вацра завай стресс хьана, и компьютердал гъил текиз хьи муаллим. Стресс хьана зун, икӀ, вытирать пули ма за. ГьакӀ зун ам хьана, вири кенедай фейи бес има. Вири и кьенвайбур, хтанвайбур. Яшамиш тахьайтӀа са шейни акъатзавач. Жуван къене ахъайна кӀанзавай шей. Ахпа пандемиядиз гуьре зун хквез хьанач, гила хтана зун, заз ам авай чун къуншидилай кьулухъ чун дуст я, ам авай заз Мулла Вадир эфенди. Гьада кьуна ктабар яймишна. Ахпа Вадир эфенди. А, Вадир эфенди. Ну, мулла, яда, мулла. Яда жи эфенди я ма. Мулла, мулла, мулла. Короче, муллади. Ахпа за мулла ва ма фекьи за эфенди. А, фекьи, фекьи. Эфенди ла, ма фекьи ла. Гьа, хурай. Ахпа за са Вадириз мулла лугьуда. Бес вуч лугьун? Фекьи. Гьа, фекьи. Фекьи ла, гьала даража, ахпа гьала. Квез за детский книга хъана зун муаллим я жув ма, из репетиторства. Ахпа за детский книга ана хъана заз, это самое, «Земля у нас одна». Чан сагъ хьуй, жи хуьруьнви гадайри, вири расходар вичи къачуна, Дом национальностей, зун ам авуна, вечер авуна. Сабруллагь ман гадаяр Сабит, Феруз, Сучита. Им мус хьайиди? Майди 30-аз. Чна бурдаз эвернатӀа, реклама авунатӀа чна, и сива, мици, гьада вири расходар, тираж, амма ма вечер, са кепекни акъуд тавуна за жи хуьруьнви гадайри. Тияр бахлай вун чаз авайди лагьана. Короче, заз хъсан вечер хьана. А ктабарни детский пайна за уже садни амач. Всё. 500 экземпляров заводдиз пайна. Чан сагъ хьуй. Чан сагъ хьуй. Паяр пара хьурай. Гьа, давай. Са шей чизва, и чуьне кхьена Муслим Магомаева, гьаят чара жилуд авунва, чирнава, куьрнава гьада дуьнья. И са авай чмана фильм, яни интервью, яни Адаз лугьузва хьи, вун гьи миллет я? А, Гордона галаз интервью. Гордона галаз атана. А, за гьам лугьузва хьи, ада лезги я. Вичи гьам чир. Ну, вичи гьам. Ну, короче, зун исследователь, зун художникдиз къалурна, 80 файз ам лезги я, бубади буба. Эйваз. Айваз. Ну, всё, икӀ са штрихни ве, ада лугьузва хьи, зи бубаяр заз точно гьина чидач. Шейх Шамил ама зи буба са гьина ятӀа гъана, гъана. О, дуьз лугьузва, дуьз лугьузва. Гъана. Ахпа дигизди вичи абур кутуна. Адак ма сподвижник, вичин юлдашриз. Ахпа гьакӀ хьана абур аватнава Дербентдиз. Дербентда ахпа дигиз дагъутӀ ама Муслим фенва Горидиз. Уьзейрихъ галаз гьана таниш хьанва. Ахпа абур хтана Бакудиз. Муслим фена Ленкерандиз муаллимвилиз. Уьзейр амукьна Бакуда. Ма и хъсаяр заз чида. Дуьз лугьузва, дуьз. Абур Эминрин хва я тушни? Ваъ, яда, ваъ, ваъ, ваъ. Уьзейр Гьажибегован галаз. Уьзейр Мацай я, Муслим гьина ятӀа, точно вичизни чизвач. Ада лагьана хьи, иви хьанва вичик лагьана Муслима. Зун исследованиез гуьре 80 файз ам лезги я. За даш художникдиз къалурна. Чан сагъ хьурай, чан сагъ хьурай. Чан сагъ. Агалкьунар хьурай, ихтиярбахъ лап са къвеж чуьгуна. Суал гуз кӀанзава ман квез ман. Буюр, чан сагъ. Пожалуйста, пожалуйста. Са чкадиз милякар ма чун Москвада. И ктаб куьне арадал гъайидалай сура квез негативный зенгер хьана? Ма, сад лагьана заз, ам ваххабистка туш, глубокая исламистка, я с вами не согласна лагьана. Заз, пожалуйста, за не согласна. За антипиар, гила пиар лугьузва, ма гила. Заз кӀелна куьтягьна, я с вами, за лагьана, за гьикӀ зур ша лагьана, гьакӀ хьанва. Им, пожалуйста, любой суал це заз. Кьвед лагьай суални, и Муслим Магомаеван ктабдиз гуьре, 60 йисариз, 70 лагьай йисариз ма, Муслим Магомаев, ну, 60-е, 70-е, гьа йисариз, Эйваз муаллим, ма чаз лезгийриз гузвайди кӀвачел чизвайди ма. Са чӀал, к сожалению, чизвач, адаз гуьре акатна эсперантодал чун рахазва. Сурандикни, 70-е годриз ма, Муслим Магомаев, Арно Бабаджанян, садни Роберт Рождественский. Ибур уьчлик тир ма. Очень пара викӀегь абур ва. Творческий. Сура, и мукьвара за Роберт Рождественскийдин рушан абур кӀелна, хатираяр ма. Гьада лагьана хьи, сад лагьай юлдаш Муслим Магомаеван Бакуда тир. Офелия. Офелия. Гьадахъ галаз чара хьун кумазни, адахъ галаз, Синявскийдихъ галаз таниш хьана. Гьада лугьузвай тир хьи, Синявскийдихъ галаз таниш хьайила, Муслима кӀвач ацӀана чи кӀваликай. Бажарзава заз жаваб гуз. Чун клуб авайди я, хорошо. Чаз клуб авайди фанатрин. Кьуьзуь, ну, да, извините. Дишегьлийри, ма чун хьтин возраст дишегьли чаз клуб авайди. Между нами женщинами. Между нами женщинами. Чун фанатар я. За зенг са фанат лагьана хьи, бес Екатерина Рождественская кхьенва лагьана, Ширли-мырли на Арбатской. Бес на адаз лагьана подпорка кӀанда ма. Адаз. Ахпа хьиз идан ктаб къачуна зун кӀелна. КӀелна, и дишегьлиди кхьена адаз Екатерина Рождественский целый, амма вун вучиз асрамитнава Магомаев, ада лагьана хьи, Магомаев ваннада аваз лагьана, жуьреяр тутун бахшин чухур, ахпа люстрариз лагьана, ам янва, и туфенгда, люстраяр. Амна ма. Выстрел. Выстрел. Ахпа Синявский хьайила къайи хьана къвезмач. Я его лагьана терпеть не могу, но её тоже. ИкӀ лагьана, зун, чун презентацияда авай, на Арбатда чун, ма, Дом книги. Чун ацукьна са 10 нефер, чун, ма, компромисс гваз. Дишегьлияр. О, чун 10 нефер, ада презентация, ма, Екатерина Рождественская. Ахпа хьиз къарагъна и жи чӀехиди Марьянади лагьана, чав гаф гузвач, акъудзава чун залда. Акъудзава. Зун икӀ атана, икӀ атана, зун фад, фад, фад атана, зан кьуна микрофон, вот наглый. Вы видели, лагьана, как он стрелял по люстрам? Нет, лагьана, я увидел простреленную люстру. А может, это ваш отец прострелял, лагьана за? Клянусь, лагьана. Зан кхьена гьикая хъсан. Ширли-мырли от Екатерины Рождественской. Завай гьикаярни кхьизва ма уже. Зан акъудна им Тамара Ильиничназ къалурна, адазни къалурна за, секретарни къалурна, 500 просмотров хьана ютубдани авай ма. Гьама, за печатни авуна, чна хъсан-хъсан отпор гана адаз. Оказывается, адан ненависть ам хьана кьван, гьамиша къвезвай тир Магомаев, широкой душой вири гъизвай тир, гъвечӀи вахкал кӀанзавай тир. Фу атӀана. Фу атӀана. Авурла кьван чун. Чна адаз как следует отпор гана. Чан сагъ хьуй. А, всё. Всё. Экуьнихъ галукьна экв гана рикӀик. Фагьумдин цӀарцӀелай алатна фена, чӀалан вилер михьна, нагъв хъвана рикӀи, са маса дуьньядиз акъатна фена. Мурадрик рехъ кӀарна агакьун патал, са уьмуьр хъхъвана, са уьмуьр кана, ам терез, им акъван, ша алцума зал, виш фикир чирана, виш суьгьуьр кана. ЦӀарцӀуз агалкьун хьуй, рикӀиз агалкьун. ПӀузаррай булахдин яд хьиз авахьда, бес жеда чешмедай тек са стӀал кун, дамардай накъвадин дад хьиз авахьда. Са шаир гьатнава йиферин хъеле, гагь вилер кьежизва, гагь рикӀ чуьхуьзва. Са шаир гьатнава аямдин гъиле, гагь рикӀив къугъвазва, гагь рикӀ чуьхуьзва. Муькуь мичӀи-мичӀивал къерехда туна, и зари инсанриз шиир гъана за, хайи чӀал маяк хьиз виниз накъуна, Аллагьдиз, лезгидаз салам гана за. Къе за и чарар акъуддамаз, и шииррилай, яни вич чурулайди арада, валлагь, акъудмиш. Аллагьдиз, лезгидаз салам тигна, чувуддал гудин лезгидал таган. Жуван я. Я да ахьтин гафар, гунагь я лагьана, акъудмиш я ксерикда. Фермас чкадал акъудна. ГьакӀ хьайила чна Аллагьдиз салам лезги чӀалал гана кӀанзава, гьа жи чӀал амукьзавай чӀаларин цӀийи гьатнава. А чӀалал, жи чӀал амукьрай. ЧӀал Аллагьди ганайди, машаллагь. ЧӀал Аллагьди ганайди, гьар са диндилай, гьар са илимдилай, гьар са цуьнлай вилик, кӀанивилинай вилик чӀал гана хьи, гьа чӀала гьар са шейиниз хидметрай. Гьа чӀала чаз илимни чирай, динни чирай, сасадни чирай, луькӀуьнизни чирай. ГьакӀ хьайила, чан Айдемиров, лезги чӀалални кхьизвай чуьне Азербайжан чаз шиирар кӀела. И кас вич заз чиз капиталистни хьанва, банкин муьдуьр хьанва. Сад йикъар чун са межлисда авай, ана, Нева ханум ана. Я за са ваз чи темти гьи хвейи тир, зун видад ман хъвана. Атана ман вичин шиирар, циз акъатзава вичин шиирар, цӀаргаз циз акъатзава тир, шар кваказ. За гьа, гьа, кхьизмачни лагьайди, ва, кхьизмач, цик хьун хъувуш, алатна ферин лагьана за гьиссе. Ва, кӀан севет хьана лагьана ахпа кхьун. Цуь банкин муьдуьр хьанатӀани кхьена акъатна. За теле студент валай. Чан сагъ. Суна, гатфарин гар галукьна захъ. Гар галаз яр галукьна захъ. Ашкъидин цӀай галукьна захъ, цӀелхем туна рикӀе суна. ЦӀигел я зун ви гафуник, заз са ширин гаф лагь, суна. КӀани хьи зун ви дердиник, зун дердерин чара, суна. Сефил тамир на зун, сефил, зун ашкъиваз жедач тӀимил. Агатмир захъ тӀимил-тӀимил, зун рикӀ хамир иер, суна. Зун гъарикӀ я милли вилик, са жейрандин чими вилик. Мад гьикӀ лугьун, я малаик, зун кӀвалин хьухь, ханум, суна. Гъуцари гуьзелвал гана иердаз, аквазвай рикӀериз хуш хьурай лугьуз. Къайил хьуй гьар са кас таватдал вичин. Уьмуьрдин гьар са югъ нуш хьурай лугьуз. Гьа, буюр. Вахар. Дидедин мез, дидедин ни квай, стхайрик чан кудай вахар. Хайи кӀвалик ширин виртикай, гьар сад сана свас тир вахар. Бубад кӀвализ атай чӀавуз, стхадик къекъведай вахар. Бубадикай етим амаз, вич буба аквадай вахар. РикӀ хци яз мезни ширин, чеб стхайрал шад я вахар. Хатур хьайила жеда мискӀин, чинаб ишеда вахар. Чинаб хуьруьн аваз хьурай, гьар са чӀавуз иер вахар. Квез хъсан бахтар кхьирай сад Аллагьди, чан вахаяр. А эхирин жаваб пуд шиирда вахар, вахар авахьна къвезва. А сифте са кьве куплет за акуна хьи, а вахар, ам вилик галай абура гафар, гьежаяр пара авай хьтинди я, хкатда кьван. Заз чан сагъ хьурай, Вакъиф муаллим хъфизвай Шихжамал муаллим. ГьакӀ хьайила и жи цӀийи шаирди шиирар кӀелрай Вакъиф муаллим. ЦӀисдаз къарагъда зун. Хьурай, муаллим кӀелрай муаллим. Гьа, буюр, чан. Ну, шиирар кхьиз гьевес гъайиди Эваз муаллим, пара кьван сагърай гъил муаллим. Аял вахтар. Йифен ахвар там атана, аял вахтар рикӀел хтана. Гьар са югъ тир зи рикӀиз хуш, незвай фуни лап чандиз нуш. Алтадна шур хьран таза фал, акъатда чун кьакьан къавал. Килигдай тир чи дагълариз, ичер авай чи багълариз. ГатӀуз чун къекъвез фидай, вацӀуз чун экъвез фидай. АтӀуз ялдай виркъаз ласар, агуддачир маса касар. Чун шахар гъиз фидай тамуз, лап эвичӀдай дегьрин камуз. Кьулухъ къведай атай гел чел, шахар алаз ламра гъел чел. РикӀел къвезва пара затӀар, тӀимил-тӀимил, кьатӀи-кьатӀар. Са шиирда вири гьатдач, зи хиялдай абур катдач. А вахтарик жезва дарих, рикӀ чуькьуьзва, хьанва къарих. Мад а вахтар кьулухъ къведач, зи хиялдай чӀуруй жедач. ЧӀалал кӀвалахна кӀанзава, а таза гаф хчуртӀа, а цӀар авахьна къведа ви. Хьран фу, хьран фал лагьана, хьран таза фу. Таза вун гьикӀ гъавурда акьазва? ЦӀийиз вун. Туш. Лезгийри туза фу лагьанвайди. Им кьуьзуьбуруз жузурда. Таза фу лагьайла, тазе Азербайжан гаф жезва, къайнар фу. Ам туш ама, ам туза фу я. Им заз кьуьзуьбуру лагьай гаф я. Кила я туза фу хъия, им чи гьежаяр. Таза фу лугьузва хьи, вахт. Туза фу я. Таза фу лугьузва хьи чна виридан. Таза хъуьтуьл манада. Ахпа таза, ва я, таза гаф вич ана артух я. Гьам галачиз кӀелай цӀай. Муаллим, и эдебият назарияси вич кӀела ма. Алтадна шур хьран таза фал. Таза галачиз кӀела кван. Алтадна шур хьран фал. Вот. Акъатда чун кьакьан къавал. Лап. Ва. Гьежа аваз ма вичи гьежа. Гьежа дуьз жезва, гьежа дуьз жезва. Ва гьежа дуьз я тахьайтӀани. Таза гаф акъудайтӀани. Ала икӀ я, месела, чун пай хьунар ава, гьабуруз фикир ча. Лап Азербайжан шаир, эл билир хьи, сад муаллим са, гьафиз. Садни и къафиярин эхирар хьиз квекайни къафия хьуй. А гафини пун къафияда кӀанда, эхирар жедамаз ам чара атӀайди. Чара атӀайди. Шиирди гуьзелвал квахьзава. Ихьтиндаз вуч лугьуда? Гьич яб тагана хизандиз, вичиз авачир виждандиз. Авай чилер гана маса, гила хьанва пехи куса. Пул гьатин кумаз гъиле, акьул амукьнач кьиле. Къачуна са бубат машин, кутаз гана кӀвачиз вичин. ГайитӀани вичиз меслятар, кваданач вичин хесетар. Цун вичин эрекь сивиз, башламишна гьализ кевиз. КилигайтӀа са чӀавуз, акъатнава вич цавуз. Машин тарциз акъатнава, ракӀар тамам къакъатнава. Шукур хьуй, сагъ амукьна вич. Са кӀусни ар хьанитӀа гьич. Бармак алаз гила кьилел, кӀвалахзава масдан чилел. Гьа, кхьиз жезвач чавай, кила ар. Авурда акьуна, авурда акьуна. Ар вилик мехкизна. Ва жибуру гъдал кхьин ийизва, анжах анал г палка хьанитӀа, чаз ар жезва ма, ихтияр гузвач тӀа кьиле профессор. Ар я ма, ар туш. Гьа, чаз арабривай атанвай гаф я ма, уна гьарф я ма. И шиир «Хабар аватӀа ваз». Яраб, чан Самур, хабар аватӀа ваз? Фин-хквен лап пара четин хьанва чаз. Эхзава гьелелиг, акъвазнава лекьер, туькӀуьзвач сакӀани чагъарни пехъер. Хквен тежез и патахъ амазма зи дуст. Жузазва гьи чӀавуз ахъа жеда мус. Дердер югъ-къвендивай жезва лап пара, ибуруз эхирда жедатӀа чара. Ваз са тахсир алач, хуьмир вуна кин. Лугьузва и гафар, хьурай ваз са кьин. Хьанва вун гила чаз какур юкьван син, са тӀуркӀун и пата, садни а пата. Са инсанди чина аквазмач хъвер. Чир хьухь рикӀе, фадан лагъвазва хер. Вун чи нефес къачузвай ятӀани нер, са вил и пата ава, сад а пата. Акъваздач зи сакӀани къелем авай гъил. Гьахъсузвилер акваз, пад жезва хьи чил. Хьанва вун гила чаз тӀарзавай са кьил, са къуьн и пата ава, сад а пата. Чан сагъ хьурай, фикир, хъсан фикир ва. Хъсан кӀвалах хъувуна. КӀвалах хъувуна. ЦӀийи, цӀийи, цӀийи я. Ва актуальный проблема я ма. Гаф авачиз хъсан. Шиирар амир парабуру и са рифма гъин патал ам и Гуьлжагьан ваха, месела, интернетра ана акъатзама. Яни кхьида Назила Магьмудова лезги чӀал, ада урус чӀалал гена хъсан кхьиз. Анжах лезги чӀалал адал гьава са вуч ятӀа кьел акатзавач. Белки ада урусдал фикирна, ахпа лезгидал кхьизватӀа. Амма и чӀалал вун кӀвалахна кӀанз хьайила, кӀвалах тавурла четин жезвайди. КӀвалахна кӀанзавайди, гьекь авадарна кӀанзавайди, ам садрани арадал къвезвайди туш са шейни. КичӀени хьана кӀанзавайди туш садрани. Критикадикайни садрани кичӀе жемир, я гагьатнемир. Жемал муаллим, рассамриз ихьтин са гаф ава, лугьузва хьи, скелет, эвелда чӀугвазва, рисунок чӀугвазва, скелет. Ахпа гьадал як эцигзава, чан гъизва. Касдиз скелет ава полностью. Тема ава, чӀал ава, фикир ава, фикир гегьенш жезва касдивай. А цуьлуь мици шейэр я къвен-къвен, юхун жа куьче, ЦӀийиз кӀвалахда жуван кьилел дуьз жеда, дуьз жеда. Мана-метлеб парабурун хъсан я. Анжах ам шиирдин кӀалубда тун, ам четин гьам я. Амма лугьуз алакьна кӀанзава. Косметика, яни табии аярвал маса шейэр. Кьведни хьайила хъсан я, ма, ва. Табии аярвал маса шейэр. Гьамни кӀалубда тун хъсан хьурай, ма. Эсас ам я хьи, чӀал чир хъувуна, грамматика кӀелна, китабар кӀелна. Агалкьунар. Агалкьунар. Хъсан я, стха. КӀвалахна кӀанзава, гьа, руьгьда аватна кӀанзава туш садрани. Са шейэрни, са шейэрни кӀелин. Сад кӀел хъувурай. Иман кӀелзава кутаз ма, иншаллагь. Има жув муаллим яз, аялриз гаф ганайтӀа. 100 лира язият муаллим. Чна хъсан кӀелайди чна за экскурсия тухуда дагълариз. Жуван гафун кьилел акъвазна, аялар гваз фена зун дагълариз тухуз. Ахпа дагълар жув чӀехи хьана, дуьнья чӀехи хьана, но дагълар заз пара кӀанда. Гьал има дагъларихъ галаз рахана, дагъди жуваз жаваб ганач, дагъдин фикирар чаз чизвайди гьа хутӀун хьана шейэр. Вучиз дагълар вун чаз икьван кӀани я? ДатӀана мецер авай мани я. Лугьун за квез вучиз ятӀа, лезгияр, кьегьал рухваяр, мад рушар, дагъвияр. Садрахъни фенач куьн куьнжуьз бужахдиз. Вири санал гьахьна дагъдин къужахдиз. Атана чкӀана чун гуьзел яйлахриз, куьн акваз хвеши жезва булахриз. Вучиз дагълар, вучиз дагълар кьил гьамиша рехи я? Чаз виридалай вун кьакьан, чӀехи я. Лугьун за квез вучиз ятӀа, лезгияр, кьегьал рухваяр, мад рушар, дагъвияр. Кьил рехи жен, ам дагъларин абур я. Аллагьди пай чаз ганвайди сабур я. Дарман я квез дагъдин чуькверни векьер, лезгинкадал чилел къуьзвай лекьер. Чан сагъ хьурай, кӀвалах гада, кӀвалах. Шиирдин кӀалубда тун паталди кӀвалахна кӀанзава, муаллим, кӀвалахна кӀанзава. И рагьметлу Келетаран са ам: вацӀал часпар эцигайда, агакьзавач зи рикӀин ван, ахъайзавач пеши япар, байихзавач ада са кар. Зи хиялдал, хуш хиялдал, гьич са пурар эциг жедач. Чилел часпар эцигайтӀан, рикӀел часпар эциг жедач. Килиг, шиириятдин незва, незва кӀан. КӀелайла, за калуз ада ахьтин кьел идак галаз и шиирдик. Ам рикӀелни хъсан амукьзава, сад ада акьван хъсан кӀалубда тун хьи, адак руьгь гала. Акала кӀвалахна кӀанзава, садрани руьгьда ава, а хъсан кхьизвай шаиррин шииррикай нумунеяр къачуна кӀанзава, пара хуралайни авуна кӀанзава чкадал. Ада вучиз акӀ лугьуз кӀан ганайди абур, ахпа садни а. Назираяр кхьенвайди ма эвел, ухшарарна цӀийиз кхьизвайбуру, чӀехи шаир назира кхьизвай хьи, гьада кӀалуб чир хьуй, стиль чир хьуй, шиир кхьиз чир хьуй. Часпар темада адан Таранадин шиир пара вилик акъатнавай, манини кутунва адаз хъсан, шехьиз ам. Гьадазни яб чан. Тарана бахтанва. Чан сагъ хьурай, муаллим, чна сагъ, чухсагъ. За гаф гайитӀа, Марвар хьайивал квез лугьуз, фестар квез гаф ганиш. Ва, ва, цӀийиз, цӀийиз. Гьи са йис кьадарни туш. Лезгидин, цӀийиз. ЦӀийиз, цӀийиз. Чанда хьанвайди гьамиша. Гьамиша аял чӀавалай хьанвайди. Аял чӀавалай хьанвайди, галайвална туш. Гила и Яшар хьайила, хьи шаирар зурбайзавайди я. Физвайди, хъсан эдебият назария кӀелна, урус чӀалан, азербайжан чӀалан. Са итар авачир, са шейни авачир, Жамал муаллим, чун квез яб гун. Заз яб гуз кӀанзава. Квез яб гуз кӀанзава чаз. Зан эфирда хийирдай лугьузва. За къе жуваз са гьикая кхьенва. Зун гьамиша чӀалакай, чан стхаяр. За вил ахъайна мектебдиз фейидалай инихъ, и жуван хайи чӀалан паталай гьамиша за риб сухнув, раб сухнув, цаз сухнув. Гьа мектебдин йисаралай зи рикӀе са хер. Гьиниз фейитӀани, институтда фейилани кӀанда, не Вакъиф муаллимдал чун вад йис анал кӀанда. Ахпа Жалалабадда за кьуд йисуз кӀвалахайди, вуна са йисуз кӀвалахна хтана, за кьуд йисуз кӀвалахайди. Заз мизамилар чир хьана кӀанда. Ахпани за чӀал квадирнавай лезгияр чеб Махсудхуьре, 42 йисуз кӀвалахна за муаллим. Заз гьамиша, ма гьар юкъуз зал гьалтайди. Са за тарс гайи аялди зун чинал къарагъна, ругуд лагьай синифда лезгийриз себ гайиди. Сад лагьай сефер за аял, завай эхиз хьанач. Акьван за дуьз са дидедал кьаз гана. За фена багъ ийида лагьана, вач, ваз вуч кӀантӀани гъваш лагьана за. Эхир вуч ятӀани хтайла баян авур тун за. За и чӀалакай рахазва, чӀалакай лугьуз-лугьуз, парабуруз и Шихжамал муаллимди чизвай са чӀал я. А чӀал ма вири чун чӀалан патал, халкь патал, гьадан патал атанвайди. И за кхьенвай гьикаядин тӀварни «Санани виже текъвер чӀал» я. Има документально почти хьанвай ам я, ну, гила кхьизвайди вичин воображение. Яру-цӀару, гила за вири кӀелдач за мад. Ада ам ахъайин за, дава хьайидалай инихъ, давадиз. Хуьрера вири фена, са кьакьибур, пӀиркьуьбур, абур тӀимил аяларни, узекар ма мад. 42 лагьай йисуз са кас давада, хер алаз. Вири кьил, беден, вири ам хьана, им рекьид лагьана ахъа хъувуна. Хтайдалай кьулухъ хуьруьн жарагьри, векьерив, кӀваларив, чпи чидай дарманрив им кӀвачел къарагъар хъийиз. КӀвачел къарагъар сагъ хъжуз кьуд вацралай. Ма вахтара дик тири цӀийиз давадиз тухузма. 42 лагьай йисуз хьана и гьадиса. Ма и хъфейди, ида, гьа, ида са юлдашни аваз кӀвачел залан яз амаз хъфейди мад хтанач. Ахпа и Горбачёван перестройкаяр къвезва, я ягъунар къвезва. Узбекистанда узбекрини месхети туьрквери арада жезва я ягъунар. Фергана. Гьабурун чӀехи са тӀилид и жи личетдал куьч хьана атана абур, а месхети туьрквер. Абурукай зани са кьвед-пуд хизан ама, амма абур амач. Абурун аялриз михьиз лезги чӀал чизва. Чахъ галаз санал жи шумуд йис хьана, мектебра кӀелна, и виже къвен тийизвай лезги чӀал туьркериз виже атана. Вични гьина? Туьркияда. И зи гьикая гьадакай я. Гила и границаяр абур хьана, гьар сад саниз гьатна, акъатна физ, санани виже текъвер лезги чӀал Туьркияда герек хьана. Вични и чӀал туьркериз герек хьана. ЧӀалан аламат масад я, играмибур. Духтурривай сагъар тежедай хирер чӀала сагъарда. ЧӀала хьиз садавайни чимивални кӀанивал гуз жедач. ЧӀал хайи диде я. Дидедивай хьиз хайи балайриз садавайни рикӀин ифин гуз жедай туш. Гила и абур ам пленда гьатзавани, контузия хьана, немцери пленда. 44 лагьай йисуз а чӀавуз туьркери, абуру мусурманар ана акъудзавайди пленрай. Абуру гьахьтин кӀвалах авунва. ГьакӀ хьана а давада пленда гьатай са кьадар лезгияр Туьркиядиз тухвана абуру. И патаз атайла чизва хьи, абуруз НКВД-да вуч сад хабар авуна виридаз. ГьакӀ хьана идан рехъ алатна физва Туьркиядиз. Гьана ада зегьметар чӀугуна, лезгийриз хас тир кьилихри адаз пара куьмекарна. РикӀ алаз зегьмет чӀугун, гьарам акадар тийин, гьахъ рахан, гъвечӀи-чӀехи чир хьун, масадал тавбаяр эле тийин, ярх хьайи касдин гъил кьуна къарагъарин. Гьа касдин тӀвар за инал Бутай хьиз кьунва. Бутаян михьивилини рикӀивай чӀугвазвай зегьметди ам кьакьанрин кукӀушдиз акъудна. Гьакъулдин хцивилини, инсанвилин къенивили Бутай кесибвилин тӀилиддай яргъа авуна. Ам са шумуд магазинрин иеси хьанвай. Туьрк чӀални хъсандакай чирнавай, са туьк рушахъ галазни хизанни туькӀуьрна аяларни авай. Шад, къулай яз вичин уьмуьр гьалзавай. Анжах са куьнни адан рикӀин хер амайдалайни кьарадив кьаз кӀанвай. Гьа, им гьарден вич вичелни алачиз и кас, ухара лезги чӀалал рахаз. И патав гвай ада къареди лугьуз кӀеда, Сенвиз, ухара вуна вуч лугьузвайтӀи, вун гьи чӀалал рахазвайтӀи? Я итим. Зун ухара раханани, я паб? РаханатӀа, ам зи хайи лезги чӀал я. Зи рикӀ кузва а чӀалахъ. Бурсада Бутаян къуншидал уьмуьрзавай Мамедан вахаз и кардикай, Мамед и жи анава, а туьркерикай сад я. Гьадан кьве гада чпи адал кьил чӀугун патал гьаниз рекье тунайтӀи. Фена тамашана, бирден кӀвалахарни жемир куь я. Фена са килиг ама, инра кӀвалахарни амаша. ГьакӀ хьана и абур гьаниз рекье тунайтӀи абур. Фена гьадал халкьна. И адаз чир хьайила хьи, бибидиз ма вичи, Эмедиз, хьи и стхадин гадайриз лезги чӀал чиз, кьведазни. Кьена им хвешила. Чуьз дуьз лагь кван, чуьз лезги чӀал чизвайди я? Вуж чизвач кьван, чаз вичи лезги чӀал чиз, чун бес лезгияр яз чӀехи хьаначни? А кӀетӀна за цуьн пакал ала, са чина нур авай ксас са кьуьзуьди патав тухуда, лезгиди патав. Адан рикӀ хайи чӀалахъ кана. Гьа. КӀвализ атай жегьилар акурла, Бутаян навар дегиш хьана. А жегьилар гьич лезгийриз ухшар тушир, чӀуп-чӀулавбур тир чебни. Абур иви какахь тавунвай чӀулав якӀари халис туьркер тир. Гьич лезгидин ялни абурухъ галачир. Ваз и чӀаван хийир хьуй, Бутай буба, лагьана лезги чӀалал салам гана са гадади. Гуьгъуьналлаз мицӀидани. И ван хьайи кьуьзуь лекьрен рикӀе цӀукӀ акур хьиз хьана. Шумуд сар тир хайи чӀалан ван къвен тийиз. Куьрелди, чӀехи ашкъидалди Бутай бубади лезги стхаяр кьабулна. Кьуьзуь лекьре и хайи хтулар гьар сад са метӀел ацукьарна, гагь садаз, гагьни муькуьдаз лезги чӀалал суалар гана. КӀвалевайбуру и сегьнедиз мягьтел хьана килигзавай. Гила, чан хтулар, куьн квехъ галаз лезгидал рахух за яб акалин. Жегьилар рахарзавай кьуьзуь лекьрен гьалар штум хьана, вичи вич хуьз тахьана, аял хьиз шехьна. Ада жегьилрин гарданар кьуна теменар гузвай. Им чӀалан гуж я, гьунар я, къудрат я, суьгьуьр я. Кьуьзуь лекьре чӀугвазвайбур кьатӀун патал жув адан гьалда жен герек. Лезги чӀалан гъавурда акьазвачтӀани, и сегьне акур ксарин вилерни стӀалра ацӀанай. Хайи чӀалан масанвал уьмуьр къурбатра фейи ксари хъсан кьатӀуда. Санани виже къвен тийидай лезги чӀала чӀал тийижирбурун рикӀин симерни къугъурарнай. Аламатдин чӀал я чи хайи лезги чӀал. Кьуьзуь лекьре и лезги туьркериз камай кьван пишкешарни гана, абур кӀвалахарни туькӀуьрна абуруз. Кьуьзуьвилин Бутай бубадиз хайи нукьвадик какахьдай мажал хганач. Кьуьзуь лекьре танда хайи ватандиз хкведай аман амукьнач кьуьзуь лекьрен. 84 йиса аваз ам вичин гьахъ дуьньядиз хъфена. Хайи чӀалаз икрам авуна, ам гьамиша тӀаратӀ хьиз рикӀин кьилел хуьх, играмибур. Ада куьн чӀулав рикӀеривай, вилиз таквар къада балайривай хвена, ал ракъинин нурарив ацӀай, гьар са бегьер авай, дигай цуькверив ацӀай са багъдал акъудда. Чан, рикӀер къени ниятар михьи, вахарни стхаяр, ша чна рикӀ хайи чӀалакни, хайи халкьдик кӀана чӀухарай кьуьзуь лекьрен руьгь шадарун патал, хайи дидедизни санани виже текъвер хайи чӀалаз икрам ийин. Чан сагъ хьурай. За са добавка ийиз кӀанзава. А куьне плендикай раханай. Чаз са бад халу авай тир. Бадин халу. Чна заз ба халу лугьузвай. Гьаман пленда хьана. Парабур хьанва? Ва за лугьуз ма, абуру и немецри сортировка тухудайла, и миллетриз гуьре. Вичи лагьана лезги ма. Абур тамашика, вуч ятӀа, лагьана хьи, Шамил, вичи лагьана он. Гьа чӀавуз и кьве балкӀандин келле ихьтин са патахъ янава, шикил янава хурудал. Дагъвияр, лезгияр абур, гьабурун лишан тир ихьтин. Гьа лишандиз гуьре лагьана хьи, агьли жугъу тир лагьана. Гьа пленда. Чан сагъ хьурай, Шамсудин. Офелия бах, Офелия ханум жи чаз вурда. Шумур ман, вообще, кьуьзуьвал бахт ян ва. Бахт ян. Кьуьзуьвал бахт ян. Бес ваз икӀ, лагьанайди я, анжах кьуьзуьбурал хъуьрехъ. Масадбурал ва ви кьилел атуй. Вун жаван замаз фин тавурай лагьай гаф я ман. Ам себ гун туш, ам хъсан бахт ян, пис бахт ян тир. Гъавурда кьан тийидайбур, гъавурда кьан тийидайбур. Ида заз вуч лагьанатӀа куьн? АтӀа бегьем къвез жезва, кӀекӀеш гвай кьуьзуь, ва вун гьа къари вакӀарай лагьана. Ида себ гаф я жезва. Я хизан са къад ви уьмуьр яргъи хьуй лагьай гаф я. Виридаз кьисмет жезва. Ам гьар са касдиз кьисмет туш ман. Сагъ чан авай кьуьзуь хьун хъсан я, баба. Сагъ чан. Барабан сагъ. Са Офелия бах, Офелия ханум, буюр, чуьнен ихьтин са кӀвалахрикай чаз. Зун пара шад я хьи, чна дявет хьана, заз Фейсбукдани акунай тир. Чна жуван ханум. Гьелбетда, гьелбетда. Вучзава авал лугьуз, заз регьят хьана ман и сефер хуьз. Гьар са инавай инсанди кхьизвай шиирар, кхьизвай цӀарар заз хуш я. Гьа, лап кьве гаф кхьайтӀани лезгидал, гьамани хуш я. Заз жувавай кхьиз жезвач, амма са 12 йис кӀвалахна за лезгийрин патав. Чан сагъ хьурай, чан сагъ хьурай. Гилани и чаз амай ихьтин алфавитар, аялри патав авуна махар, йикъар гана. Чаз вуч аматӀа чна мад КцӀара пайзава, хьи абур гъилерал хьурай, инсанри абуруз килиграй, са вуч ятӀа. Зун чӀалахъ я хьи, гьар са лезгидин рикӀе са цӀай авайди. Авайди. Са мус ятӀани ам мадни пара жезвайди. И феркь авач, вун Бакуда жезвани, Москвада авани, Америкада авани, гьина авани, а са къуз а цӀай къвез-къвез чӀехи жезвайди. Ана герек зун шад я хьи, зун ина ава, зун чи арада ава. Аллагьдин куьмекдалди гьар вацра заз къвез кӀанзава. Гьар вацра чун ша. Белки, са мус ятӀани зани башламишда. Башламишна чна кхьиз. Чан сагъ хьурай, Офелия ханум. Чуьне чӀугуна зегьметар. Офелия ханум жи руш я. Къвалал са гада галай тир Мамедьяров. Гьаман чпи рикӀе, шумуд рикӀе са пай Яламада тир. Да. Бояр чпи я тир. Чан сагъ хьурай. Офелия ханум Уфук Эста лезги куратор тир, жи чӀал чирдай меркездин кӀвалахзавай тир, чӀехиди тир гьана. Чаз гъил кьаз тир гьамиша Бакуда. Гьамиша мярекатар, чан сагъ хьурай, бирдахъ чун тешкилна лагьана. Чаз гьана чка гуз тир, чайни гуз тир, ахпа аялни галаз авай тир, гьана са ири руш аялни. Чан сагъ хьурай, Офелия бах. Лезги Няметан тир, бирдахъ. Ава, КцӀара, жуван арада КцӀара ава кӀвалахиз. А, иностранец ава, немецкий ма десем, по-моему. Американ. Ва ина. Ам жи чӀалаз галаз марагълу ам я, интересуется. ЧӀалар чирдай меркез. Эвел лезги проектдин чӀехиди гьам тир. Ада атана, им шумуд яшамиш ийиз уьмуьрна лезги чӀални чирнай тир, хъсан чирнай тир. Ахпа и пандемиядилай вири хъфейди. Са шумуд йис гьана алукӀна. Амма мад рахазва жи лезги чӀал. Хуьрериз фейила, салам гузва, гьикӀ я вун, тӀвар вуч я, зи тӀвар Чак я. Ибур лугьузва. Ва гьадан къене, ада лугьузва хьи, цуь къене и авай руьгь зазни ава лагьана. Чун Техасда я лугьуз, Техасда авай инсанар ихьтин, чун хьтин руьгь авай инсанар я ман. Америкада вилик галай лезгияр ава гьихьтин суперстар ала. Америкада пара ведущий кӀвалахар ала. Гила, Камран муаллим, чна Москвадин мугьмандизни яб гуда ман, Тарлан муаллим. Валлагь, гила Чун жегьил гадаяр тир, чун яхун са гитара галаз чаз Азиз клубда концерт гуз тир чун. Гьалала, гьалала лугьуз. Адаз 80 лагьай йисарин эхирда. Ам 30 и мукьвара, Силибирди авазар чун ансамблда. Ва ансамбль вич Силибир тир? Силибир тир. Силибир. Има, икӀ има, тамашалар. Жи Ядулла Шейдаева гадай жи яз чи. Гьада. Чаз и 30 йис алатна ма а девирдилай. За жуваз ана са духтурдиз кӀвалахзавай тир. А чӀавуз чимивилер хьана ма. Отепление. Оттепель. Оттепель. А чӀавуз зенгна институтдиз, Сумгаитда пуд мектеб ава, ани директор лезгияр тир. Садни Бесир муаллима Багъирова. Инал адан бубани математик тир, шахматар къведай, кьвед лагьай нумра мектеб ве, гьадан чин чим алай тир. Гьам директор тир гьана. 13 лагьай мектебдин нумра, известный ам директор. Гьадан вахани Эсмириди, зак чна санал синиф чӀехиди я. Сумгаитда и радиодин кунугар авай тир, гьана кьве отделение, сад азербайжан чӀалал, садни лезги, урус чӀалал. Гьанин редактор тир. Ида заз зенгна, лагьана хьи, бес ихьтин са гуьстериш ава ижрада. Бес и талишри, абуру чувудри меркезар тешкилна, лезгийрин тешкилар ама. Адан суьгьбет кӀелай башламишна, Зейнаб Ханларова, и 90 лагьай йисариз Израилдиз фена ана концертар гайила, ана чувудри лагьана хьи, бес Азербайжанда чувудар пара ава, абуруз са меркез гайиз вуч ятӀа кьван. Ивритда 22 гьарф ава, сад лагьайди Сумгаитда ава чпин общество тешкилна, 22 туна адан ивритдиз гуьре. Гьабурал сура талишринди хьана, талишрал сура жи лезги культурный меркез хьана, чна ана тӀвар Шагьдагъ эцигна. Гьадаз гуьре ихьтин шейэр башламишна, аялар галаз хор тешкилна, ансамблар хьана, Сумгаитда авай жи лезгияр мехъерай ийидайла шабашдал фидай тир ман. А чӀавузни са кьуд-вад чка авай тир, и музыкантар кӀватӀ жедай чка. И мусбет жигьет адан обществодин хьана хьи, парабур мехъерай ийизвайбур жи а инсанар обществодиз. Кьвед-пуд ансамбль авай тир чаз. Кесиб агьалияр лацӀкӀивалла чаз гудай пул авач, шабашдал ман, вуч гана гана. Разивал гана, гьахьтин мехъерар тешкилдай тир, хъсан тир. Сурандикни Сумгаитда, амма Бакуда Самур хьайила, жи араяр акьуна сагърада. Чунки жи кӀвалахдиз гуьре, и культурный центрдикай виридалайни гуьре тариф такуй Сумгаитда авай тир. Чунки Сумгаит йигъжам я кӀа, вири сад-сад жезвай тир. Гьадаз гуьре лагьана хьи, чун акахьин ман санал, санал кӀвалахин ихьтинбур. Вообще, гьар са инсандин уьмуьрда и туькӀуьр верцӀи йисар авайди ман, гаф авач. Гаф авач. Анжах гьаятда ваз сахьтин са имкан гузва хьи, тамаш хьи вуна а имкандикай гьикӀ истифада ийизва ман. Я гила а чӀавуз везифеда ава, вуч ятӀа кичӀевал ава, 60 йисариз, яни кӀватӀаларин суьгьбетар хьайила гьанани, сура алатай йисуз заз акуна хьи, парабуру а чӀавуз а сандухдиз кхьизвай тир эсерар. Ихьтин соображение ман, писать в стол. Чунки вахт къведа кьилел акъудда ман. ГьакӀан пара чӀавуз хьана. Гила жи жувани шиирар кхьидайла са кьве шиир кӀелна бади, лагьана хьи, Годра. Им хайи бубади лагьанач заз, има са ада пешекар са ада. Пешекар, ам гьа чӀавуз лагьана кӀанчи, ма гьа къвезвайди я, гьайиф. Годра лагьана, сура кӀвале тар авай тир, каманча авай тир, ихьтинбур, башламишна музыкадин суьгьбетдиз. А чӀавуз пара шаирри шиирар ракъурзавай тир. Тамашиз. И кӀалубдай акъуднавай шиирарни зани машинкадал чапзавай тир кӀа. Гьердем зани кӀелзава пара шиирар, жегьил шаирри ракъурнава. За вуч лугьуз кӀан, и поэзияда и фикир вилик хьана кӀанзава ман. Чунки и гьиссер, эгер шаирди кьилел акъудзавачтӀа, демели, а жуван къене а гьиссер рекьизва ман. Арадал са хъсан са шей къведач. Ана са шиирар цӀалатна, путукай кхьенвай тир. Зул икӀ хьана, гад хьана, акӀ хьана, эхирдани кхьенвай тир хьи, кьуд-пад жив, давда кьунва гъилин тупӀар, кьилин япар. Гила шиир кхьизвайбуруз заз суал гузва хьи, квез и гъавурда акъвазвач и Эфенди бендина, тажибли са шей аквазвачни? И кас лагьана хьи, гъилин тупӀарилай гъейри кӀвачин тупӀарни ава ман. Ида конкретно лагьана хьи, гъилин тупӀар довда кьунва. Бес и кьилин япар, кьилелай гъейри япар маса чкадал авач хьи. Чунки гьар са келимедин конкретвал а шиирдиз таъсирзава. Хайи патахъ лагьайлакни, зун сура гъавурда кьуна хьи, чунки шиирриз, гьар са шаирдиз кӀанзава хьи, вичелай са гел атай ман гьаятда. И затӀни парабур и поэзиядиз къвез, Марвариз къвезвайди, пара инсанри гьисс ийизва ман. Чунки Марвар са сагълам, са организм хьтин са мани яшамишзава. Ва гьаятди къалурзава хьи, инсанди жуваз са хьтин маналы, марагълу са гьаят кечирмишна кӀанзава хьи, къерехдал алай инсанар жувал ам агудин. Ва ам Марвардин гьамани са жанлу организм агудзава. Гьадаз гуьре уже са ирид-муьжуьд лагьай йисдилай вилик чун Марварда Бакуда гуьруьшмиш хьайилакни, лазим я, ман лазим я, эгер чна яваш-яваш чӀал квадарзаватӀа, ам хвена кӀанзава ман, чунки чӀал авачиз халкь халкь туш. Анжах и затӀ авай гьаятдиз тамашайла, жаванар, абур, дуьз я, жаванарни къвезва, хъфизва. Чна кьетӀен Вакъиф муаллимни галаз лагьана, суьгьбетарна, Камранни галаз. Анжах акӀ туш ман, акӀ туш. ЧӀал хуьн четин. Чаз кьуьзуьбуру къалурзава. Чун затӀ кьулухъ тамашна, тамашайла, фикирдиз къвезва хьи, гьар са несил алатай несилдилай гьайиф хьи, зайиф. ЧӀал икӀ я, зайиф я. Чна вирида зан, чун а чӀалал тӀимил рахазва, тӀимил кхьизва чна. А комментарияр кхьейла тамаша интернетра жезвайди я, икӀ завайди я, я садал ихьтинди гьисс хъувун тазвайди. Вуна са тӀимил кьван азаб чӀугуна, азият чӀугуна, неужели и лезги чӀал гьакьван кесиб чӀал я хьи, ваз гафар тазвачни? За примерно комментарий кхьейла, садрани и кхьей гаф жезмай кьван кьвед лагьай сефер кхьизвай туш. Фагьумна, фикирна, рекьер жагъурна, жезмай кьван за са тӀимил кьван яргъиз кхьизвайди хьи, къвай ана авай жегьилри, ана маса кӀелзавайбуру гьадакай са вуч ятӀа вичиз менфят къачурай. Гьатта и муаллимди и шиир кӀелайла, куьне хъсан са гаф лагьана, келентаран шиир гъана. Гила зазни келентаран са шиир ам лугьуз кӀанзава пара. И лезги поэзияда кьве шаир авай тир, абурун арада никӀаб авай тир, чӀулав лугьудай тир, сад чӀулав Лезги Няметди, сад чӀулав Келентер. И Келентер гьамчин Кьулан вацӀун а пата алатамазни, Кьулан вацӀуз а пата алатамазни гьамиша жезвай тир. За жуван кьилел атанва, ина фин кумазни ана Дагъустандиз хьи, хош гелди, вун атуй рагъатуз, и чи мугьман я Азербайжанда. Адан зи рикӀел Келентеран ам хьана, шиир хьана мугьман. Чи мугьман я лугьуз вуна танишарна зун дустарив, гьакӀ хьана заз хенжел гуьцӀна зи мурадрив, зи къастарив. ГьакӀ хьана заз Шалбуз дагъдин кукӀушдилай аватай хьиз, гьакӀ хьана заз чирдишин са уьлкведиз аватай хьиз. Ихтилатар ширин хьана, рахана чун чан-чан лугьуз, ви дуст, ви мез гьикӀ атана, за зи чилел мугьман лугьуз. Амма гьаниз фейила гьана, и мани гьам, гьамиша муза ихьтин яра я ман, яра. Хер, хер я. Гьадаз гуьре жи бубайри лугьудай тир хьи, куьн гьинал хьанатӀани, мукьвал хьайитӀани, яргъал хьайитӀани, а лезгивал хуьх ман. А лезгивал хуьх ман. Лезгивал хуьн вуч я? Жуван гъвечӀи аялдилай башламишна. Аял шехьдаллахъни а лезги чӀалал яхъин шехьзава ман, дидедиз хьайила, и дуьньядиз хьайила. Гьама гьар са инсанди вичи вичиз суал гана, жавабни гана кӀанзава хьи, чна чӀал хуьн патал вуч авуна кӀанзава. За, чун, зун интернетдиз гила гьатназни, октябрдин 6 лагьай эхир гьатна зун. Амма Камран стхади мажбурна гьатна зун, стха тахьна заз чи. За гаф гана, зун жуван чӀалал кхьизва. За ана парабур къвезва, амма за чи жуван чӀал чин тийиз, за урусдакай кьабулзава. А заз кӀанзава жуван чӀал чизвайбур атурай вири. Жуван чӀалал рахана кӀанзава. Зун садрани за ана маса чӀалал за са гафни кхьенач. Белки са сефер кхьена за Азадлыгъ радиоди, адаз азербайжан чӀалал са сефер кхьена за. Кхьей кӀелрай абуру лагьана. Абуруз хъсан переводчикарни авайди, вирини авайди, за жуван чӀалал кхьизва, герек ятӀа вуна ана сада яб кьуна, гьадани кӀел хъийида, вунани кӀел хъийида. Мад кьуд пата хъсан. Чна тахьайтӀа я урус чӀалал кхьиз, я ада. Вучиз? Жезмай кьван жуван чӀалал кхьена кӀанзавайди. Гьа кхьин тирди ваъ. ЧӀални квахьзава. За и гьа камет кхьиз, вот так кхьиз, муькуьд кхьиз, за хайи чӀалал рахаз, уже заз Аллагьди куьмекзава. Жува-жуваз куьмекзава кӀан. Авачир чкайра, дегьнейра гафар жагъурзава за, акъатзава гьанра. Чна гила гьар са шей Аллагьдин кьилел вегьин тир ман. Аллагьди чун дуьньядиз гъана лугьуз хьи, зи патай ваз берекет. Тушни? Гьерекет вуна жува авуна кӀанзава. Авуна кӀанзава, ма, бес гьакӀ. Агалкьунар гьайила хьи заз Аллагь Таалади куьмекна. Мици себеб кумаз кисна са азур ман. КӀвалахна кӀанзава, гьакъикъатда гаф авач, кӀвалахна кӀанзава. Рахана кӀанзава, рахана лезги чӀалал, сус. Рахана кӀанзава, рахана кӀанзава. Рахана, уста. Эвез муаллим, са месэла ма ихьтин ма, за пара и куь яна межлисда иштиракна ма, и цӀийиз шаирар къвезва ма, ги, и чӀалал чун рахазва ма. Бязи гаф чизвач, рахазва, абуруз и чирин патал хьукмазни, замечание вучда. Абур кьвед лагьай сефер хкведач ман. Гьавурда гъазан пара инже месэла я ман. Месела, чир жен тийин гьайиб туш ман, ам чир тийин ман. Амма гьадаз гуьре а шейэриз фикир гана кӀанзава хьи, жегьил шаир я, мицидни са умуддалди къвезва и адаз, Марвардиз, хьи, са куьмек гуьзлемишзава ман. Чна гьакӀ тухвана кӀанзавач хьи, чна са шумуд пуд кьел тӀуьна хьи, чаз вири чизма ваъ. Месела, за гьамиша лугьузва хьи, зун шикест я. ЧӀалин шикест я ман. Пуд чӀал аматӀани, са чӀални бегьем чизвач ман. Гьайиб туш, ну, чирна кӀанзава. Вун гьикьван яшамишзаватӀа, гьакьван вуна чирна кӀанзава ман. Ибурни проблема я ман чаз авай. Гьам гьа жегьил абурни, месела, чун гьа лезги тарс гузвай муаллимар абур. Лезги чӀал ахьтин са чӀал я хьи, гьи гаф кӀантӀани яхъ. Адаз ухшар, а кӀалубриз чуьквей, рифмадиз акьван гафар ава хьи, лезги чӀалал шиир кхьин регьят я яхъ зан са хьайибур. Ада гъерини фу хьиз алтадна, чемни фу не. Только малачкава чир хьана кӀанзава. Гьа, за анал чӀалан аламатрикай кхьейла са кар гаф кьуна залан тамаш и сад лагьай гьарф дегишарайла. Анал за мисаларни къалур. 30 цӀийи гаф манадиз, амалдиз къвезва. 30, им са чӀаланни гузвачир ман, жени кӀвалах туш. Им лезги чӀал я, им аламат галай чӀал, суьгьуьрдин чӀал я ман. Гьама и аялриз ам чирна, гьи гаф кӀантӀани къачуртӀани, гьа затӀни а гафуни зар ятӀа, вар, не билейм, нар, гьи, прям гиз, гьи гаф кӀантӀани. Тук за тӀимил кьван фагьумна кӀанзава, зегьмет чӀугуна гьекь авадарна кӀанзава. Куьне и гаф галаз хиве гун, за а Чубарук ансамбль чна тешкилайла 30 йисалай вилик ман. Аялар авай ансамблда и Сумгаитдан акатнавай алияр ава ман, лезгияр ава. Месела, за фикир гана, и Азербайжанда кхьизвай шаирри тебиатдикай кхьизва хьи къушар. Билалаз са шей ава, ван атанач къушарин ван, на ахварай авудзавай зун. Анжах кьулан а патав авай шаирри нуькер лугьузва ман. Завай аялри са кӀан гъавурда акъвазачир, ам ман нуьк, садни ник. И тарал ацукьнавай нуькери лув гузва никериз. Гьалбуки суьгьбет садакай кхьизва. Жибири кхьизва къушарин ван къвезвач, абуруз хьи нуькерин ван къвезвач. Са халкь я, анжах кьве чӀал. Амма мумкин туш ман. Сес лугьузва. А? Сес лугьузва, ван лугьузвач. Ван ва нуькерин суьгьбет лугьузва ман, къушар, нуькер. ГьикӀ кхьена кӀанзава чна? Кьве жуьре кхьена кӀанзава. ГьикӀ кӀанзава? Абирмад лугьурай чаз гьикӀ кхьена кӀанзава. Абирмад чан лугьуз. Римма бахти, са проблема хкажна. Проблема туш, чаз виридаз аквазвай шей я ман. ЯтӀани лугьузва хьи, лезги тарсар физвачтӀа, Лезги ктабар чапиз кӀанзавачтӀа, интернетдикай истифада аватӀа хъсан я. Ахир вахтара са 10 йисан процессдиз. Абур тахсимир кӀевиз рахух. Яваш рахада абурукай хъел къвезвайди я. Вун залан туш хьи, хъсан я. Ахир са 10 йисуз чна фикир гайила чаз вуч аквазва. Са вахтар авайди Куьревиди, Закира гьужумарзавайди чав. Мици Дагъустанвий стхайрини гьабуруз къуьн кутуна, чун чин тийидайбур хьиз кьабулзавайди. А вахтар алатна. Чавай вирида гъавурда твахьана хьи, чаз поэзиядин хабар ава, чаз чӀални ава, чаз руьгьни ава, чаз хенжелни ава, чаз мезни ава. Гьа процесс фена. Пара хъсан процесс я. Вични гьа, зун рикӀел хквезва, зун Русландахъ фена, чун тухвана Кемрандахъди филфакда кӀелайла, чун садни тарсиниз фена. Наида ханум лугьуз са дишегьлиди чаз лезги чӀалан тарс гузвай. Ида тарс гурла, акуна чаз, идан лекцияда авай, и мецевай гафарин 70% азербайжан гафар. Чавай акъваз хьанач. И башламишар, ишлемишна, къуртармишна, гёзлемишар. Куьндирда, завай Руслана лугьун хьана, дишегьлидиз хьи, вуна рахазвай чӀал чаз герек туш ман, чун атана студентар тушни чирун патахъай чӀал. Им маса халкьдин гафар я. Ви гафарин къене фарсизмаяр, ахпа незда, туьркизмияр, русизмияр ава. И дишегьлиди виридалай хъсан вуч, вучиз кьабулна ман, ам тарсиниз хтанач. Кьвед лагьай сефер чун тарсиниз хъфена, дишегьли авач. И Дагъустандани са ихьтин форма ава ман, и лезгийри лезги муаллим маса гузвач. Даргиярни ава, лакарни ава, мицибурни ава, аварарни ава лугьуз, ихьтин са, и чпивай хьайида ман, пад хуьн ава. И пад хуьн ава лугьуз, чун физ хквезва гьакӀа, лезги тарс авач. Гьабуру акъвазна, чун ина таможнядилай фена, 2 сят акъвазна, зегьметар чӀугуна, гьикӀ лугьур кӀанда, чка кьуна гьана, хизан гадарна фена, абуру чӀал чирда лугьуз. Яни ки и чӀал чирни эгьемият амукьзавач, ман къвезвачни тарсиниз. Вахт алатна, доказатьна хьи чна, чавай кхьин жезва, Аллагьдиз шукур, фикирни гегьенш жезва, кӀвалахни ийизва. Марвар булахдилай виниз я. Мадни 10 булах хьурай, мадни 20 Марвар хьурай, рази я. Зун миллетдин кьилин чӀехивал я. Ну, ятӀа туштӀани гила къенин юкъуз гьам ава. Чна ийизвай кӀвалахни гьадаз хизметзавай кӀвалах я. Заз са шей чида ман, шаир тебиат авай инсанар, бисмиллагь, хару инсанар жезвайди. Вакъиф Уьнуьгъвилиз. Зун Уьнуьгъ. Вакъиф ва Элмар. Элмар муаллим. Элмар. Вакъиф и гада я? Вакъиф муаллим фена, ана алай Вакъиф. Уьскуьрдиз я. А гада Мирзе хьана. Элмар стха Уьнуьгъ я ман. Уьнуьгъ зун хьана. Уьнуьгъ шаир тахьун гунагь я. Ай, ма гьакӀ хьайила, и Элмар стхадиз поддержка гана кӀанзавайди. Касдиз ава. Балкан ава, балкандиз пуд лекьен ава, кӀанзаватӀа са лекьен я, гьам чна куьмекна хъийида касдиз. Пара шад. Мад гадаяр авайди я, кхьизва, Энжем авайди я, ам атана шад гьа лугьузвайди. Ахпа килига са полис ава, гьамани, гьам инетда зун мекьвен, зун мекьвен лугьуз. Са кхьизва гьадани. Лап хъсан. Ахпа атана шамани. Камран муаллим, чна яб гун, чна жегьилриз яб гун, амай ваз ман. Жегьилриз яб гун. Жегьилар гьазур хьана чизва. Геж хабар. Чна и жегьилри кхьизвай гадаяр аватӀани, муаллим, кхьиз. Чна ва, чна кхьизвач. Хьана кӀанда, эциг кхьиз. Ва, заз жи хуьруькай кхьиз кӀанзава ктаб. Гьа, лап хъсан. ТӀигьир жалай. ТӀигьир жалай. Зун сифте гадаяр жува ТӀигьир жалайкай кхьиз кӀанзава. Жи Мирзехан. Мирзе бала. Мирзе бала гьинати? Яргундла. Яргундла, гьа. На кхьина кӀелна чун? За физкультура муаллим я. Гьа, кӀвалахзава? Ва, кӀвалахзавач. И зиндан муругъ, месела, чи рагьметди жи Бегьлул тухвадан ана ам кӀвалахзава. Вижел лугьузва абуру и ана, кӀвалахзавай муаллимар мана, вични тӀун шаир я. Кьвед-пуд аял анал гьич тахьай са ам авуна и шаирвилиз, са кхьинриз желб ийиз хьанач чалбур. Им фикирна кӀанзава, зан мектебриз, ам аял, молодое поколениерикай ракъурна кӀанзава аялар. Абуруз рехъ жагъурна кӀанзава. Гьар мектебда сад хьуй. Кимид хуьр ава. Жи хуьруьн аялри вурди кхьизвайди. Алам журнал акъатнаваз кьве аялди шиирар акъатнавайди, а хъсан, Камран муаллимди акъуднавайди, альманахрикни кхьизвайди. Кхьизвайвал авайди я, са тӀимил яш алатайла, гьадаз эхзавач. Эхиз четин я ма, гьа, заланвилиз. ГьакӀ хьайила бязи дуьнья муаллимди яш алатайла ахпа элекъуна кхьиз. Сада таъсирарни авахьайла са гьи чӀавуз. Маса кӀвалахдиз чугъана физва, ана гуьре. Ахпани амукьзава. Касовет текзава, ахпа лугьузва хьи, за касовет хьайила лугьузва шей. Кхьизвач. Кхьизвач, да. Ва са, жи авайди ма, икӀ я, ам къвезвайди ма муьтлакь. Чила гьа заз аквазва хьи, са шумуд цӀийи жегьилди, жи Эсмира агакьзавач аялар галаз чили. Пара хъсан руш ава чаз, шиирар кхьизвай са. Марвардиз пара атайди я. Атай жегьилар пара хьана абурукай кхьин тахьурбур, ахьтинбур хьана, диндиз фена, гьахьтин аялар хьана хьи заз, рекье акӀ аватӀа, кӀанзавач. Ам сифте татабарни жедайди я, абур садлагьана шегьре рекьел вуж акъатзавайди садни. Зегьмет чӀугуна кӀанзавайди. Къведайди 1000 кас, абурукай пуд-кьуд фидайди вилик. Амма абурувай жеди туш. Вучиз лагьайтӀа Аллагьдин патай ганач ибуруз. Гун тавуна ам талант я ман. Только инсан авур хьи, а талант авайдаз са гъвечӀи рум тӀвар гана кӀанзава, къуьн кутуна кӀанзава хьи, винел акъудда. Гьелбетда, къуьн кутуна. Заз чида и Женева, чун санал атайди шаирдиз, журналистика куьтягьнавайди. Ахпа лезги чӀалал хъсан кхьизвайди тир. Абдурагьманова? Нева ханум ши. Амма яни меркезди. Меркезди. Ахпа ада акъатна, аниз, одноклассникриз кутана сифте, ана вичиз лезги чӀалал шиирар эцигда лагьай, а са Назил лугьуз сада авай тир, поезд фад фена, вуна кхьизва, вуч, вуч ятӀани бирдиз. Фаил са салахтан, сайтари са салахтан. АкӀ кӀанзавач ман, гьелбетда, руьгь гана кӀанзава, чи кхьизва ман. Ахьтин инсанрикай яргъаз хьана кӀанзава. Негатив инсанрикай яргъаз хьана кӀанзава. Шайтан, яки сада цӀуд профиль ава, кьиле акъатзавач. ГьакӀ интернетни пара мукъаят хьана кӀанзава интернетда. Хъсан хьана хьи интернет ава, я. Ава, Эйваз, и Москвада гьар йисуз мектебра и Дружба народов, толерантность абур физва ман, къар физва. Демели, синифда муаллимри лугьузва хьи, гьим гьи миллет я. Месела, зи хтулди кӀелзавай синифда, ада са йисуз кьве синиф куьтягьна ман, специально ам тир, экспериментальный. Ибурун синифда 28 аял ава, абурукай им лезги, са табасаранди аял ава, садни татар я. Ибур лугьуз хьи, низ вуч а чӀавуз лагьайла хьи, лезги ама чӀалал мани лугьуз ихьтин балар пара марагълу я ман. Са сес ферам са. Демели, гьа чӀавуз гьакӀа, эгер вачи ам аял, аледи чӀехизватӀа, гьанал фена кӀанзава ман. Ваз девлет са имкан гузва, са сефер. Амма аял рикӀел аламукьун таъсирда хъсан я ихьтин ава. Я, амма гьам рикӀел аламукьун, гьа чӀавуз, вачи чӀавуз марагъ пара жезва. Сура акъатна, сура компьютерда. О, яваш-яваш, ам зават. Чан сагъ хьурай, Камран муаллим, са яб кьун цуьзни цуьркӀи. Шиирар кӀел хьайила, муаллим. КӀел хьайила шиирар. Галат везун, пара илгьам яз, гифер авач заз. Къвед йисуз Марварди 10 йис я. Ахпа инал жи Марвардин сад лагьай нумра алазва, кьвед лагьайди акъатнач. Са чна къвед йисуз Аллагьди куьмекдалди кӀватӀ хъувуна. Марвардин альманахин. Альманахин кьвед лагьай нумра. Марвардин альманахдани чна жи къенин юкъуз уьмуьрзавай шаиррин эсерар кутазва ман, чахъ галаз гьасятда жезва. Ава, абур кутаз чна жезмай кьван и абур кутан, Марвар виячиб кутан чна, кьвед лагьай. Садни расходарни пара жезва, Камран муаллим. Килигна чна а фестиваль кутун Дагъустанда, гьикьван кутун чна, абур садрани чун кутазвач. И пад кутаз. Чна гьабур хьиз тийин ман чна, чна гьабур лугьузва. Чаз садни са ажибдин манзарани авайди, Шарвилидин сувар жезди Дагъустанда гьар йисуз июндин эхирда. Азербайжанда зун Камран гьар сефер авайди, чаз чан сагъ хьуй, абуру премияяр гайи. И сефер Ахча халкь хъувунач, а еке куьтлеви тедбирар хъийизвач абуру. Кьасумхуьрелай зун тамашна вердишдиз. Яда, туьквенна фасонти аяр тушир. Нариман муаллим авачир, акъатна Нариман муаллим фена. Фена. Ахпа зун лагьана хьи, адаз Мизам Мамедовичаз, Сажиддин муаллим авач хьи, Сажиддин муаллим бес Ахча халкь уьнкӀвей. Адаз лагьанач лагьана, я чуьз ругудин чуьз лагьана, Сажиддин муаллим ша авай тир, чиз лагьана кӀанда, за Сажиддин муаллимдиз лугьуда хьи, за гьикӀ я, вучзава, цуци вачирана, вуч тӀа, ахпа яб гана. Агь, касди дердер ахъа. Лагьана садаз суал, хабар кьунач хьи, вун цивач, савалай къе, чи вун жи кӀан гьамиша лагьана. Чаз мубарак. Ина сад лагьай жи альманахни Сажиддин Саидгьасанов 91, 95 йис я жи. 91 хьана. Гьадан шиирар авай са гьазим. Са гьазим шехьни кас зун икӀна, акӀна, яда, саданам тушдан зун чаз пара кӀан. А вичин ахпа икӀна, нубатдин альманахда ун гьаз, мад нубатдин альманахда. Сажиддин муаллим. Чан сагърай. Жеда Сажиддин муаллимни жеда, Аллагьди рагьмет гайи, амма абурни вири жеда. Эвелан четинвилер мад жервал я, четинвилериз тамашна гъилер агъузна виже къведач. Жедайвал чна авуна кӀанзава, гьакӀни чна ийида, чи чӀал хуьн патакай, чӀал вилик тухун патакай, чалай алакьдай крар акъваз тавуна авуна кӀанзава. РакӀарар гатана кӀанзава, гаф харжна кӀанзава, кар авуна кӀанзава, зегьмет чӀугуна кӀанзава. ТахьайтӀа са шейни акъатиз жедач. Чан сагърай, ина гана чаз Загьир муаллимди. Са гаф лугьуди. О, да. Зун ана аватӀани, Москвада аватӀани, ма рикӀни авайди, белки са пуд йисалай зун ерли хкведа, белки, тамаш ая кӀан. ГьикӀ рикӀ ам хьайитӀани, гьикӀ ам хьайитӀани, галатда Москвадикай, галатда а устоидикай, амма зун а сагьра, месела, им лезгийрикай я ман почти. Ахпа цӀи ктаб кхьенвайди за электронном виде, ана кӀвенкӀве чун дуэт авунвайди я Эваз муаллимдихъ галаз, адан дух вичи кӀелна электронном виде, ма цӀи эсер кхьенва за. Чан сагърай. О, ахпа маса цӀи роман кхьизва за, гьанани мои герои, это Москва, Баку, Кусары. Москва, Баку, Кусары. Ну, акъвазнавач ма, зун яшамиш жезвай шегьерда бурдай чизва хьи, зун лезгийрикай чӀал. Заз пара еке поддержка авайди Союз писателей России. Абур лугьузвач ма, ну, лезгийрикай, наоборот, гьизат учебник акъуднач экология ма, 15 писателрикай Московской области, гьада къене зун фамилия ава, детский ма, детский чна за подарок ийизва. Жи губернатор, жи абуру проектар ахъайзава. Месела, 1000 адад има пулсуз, имани пул тушни. Воробьёва куьмекзава ман, я? Конечно, постоянно проектар ава, постоянно. И проектриз чаз рехъ гузва. Ма, редактирование ибур. Вурда чизва хьи, чун видно авайди ма, зун город Видное. Чизва хьи, зун лезгийрикай чӀал. Чизва хьи, лезгийрикай кхьизвай чӀал. Месела, и узникар за зели кӀелайла лугьуз хьи, во, да, ана гараярда кьавша цуь алнагар, Шагьдагъдикай кхьенва за, ахпа жи Кусардикай кхьенва. Гьар эсерда гьи жи ватандикай кхьизва ма. Гила заз чидиш чӀал, чидиш мад заз лезги чӀал, за вуч кхьиз жедиш за вагъ. Русский алфавит, мам, за рус чӀалал кӀелнава, гьана за 40 йис я просто муаллимди дерс гузва. Чингиз Айтматов гьамиша кхьенвайди рус чӀалал, Олжас Сулейманова рус чӀалал кхьенвайди, абур адан Киргиздинни Казахстандин ихьтин абур чизва. Вот, гила суал гун ма. Эхиримжи суал гун, Авир ктаб чаз ава. Чингиз Абдуллаев постоянно. Авир ктаб чаз ава. Заз гила са суал гун. Ижаза ава? На кӀелна и Виро? Заз авач, ганиш, за кӀелиш. Заз иман кӀанзава. За рус чӀалал кӀелна шедевр. Просто шедевр. Акьван за. Вилер ахъайна хьи, Иран шахрикай, Иран шахрикай, абурун междоусобицайрикай кхьенва, Вот за Забит Ризван уже зу вилерик маса кӀанзава. Машаллагь. Забит муаллим лезги чӀал кхьенвайди я, амма урус чӀал къуьр. За, ма, за кӀелна урус чӀалал, за са къатар кӀелна. Ана кьве чӀалал ава. Им заз фейсиз подарить авурди я, сифте заз. ГьакӀ, фейсиз. За гьар сеферда инал атайла лугьузва хьи, хъфейла, низ вуч ктаб, журнал авачтӀа, инлай къачу лагьана. ГьакӀ мад за гьа гаф такрар. Амма да Забит муаллимдин ктаб. Ничего. Взахлёб я, взахлёб. ГьакӀ, за вучиз са къакъини, кьве къакъини кӀелна куьтягьна. Пара дагьшат эсер я. Гьа икӀ я, чун лезги эдебият кӀелзавач. Лезги хъсан повестар, хъсан романар, эсерар, поэмаяр аватӀа, лезги эдебият авач. Чун кӀелиз башламишайла, кӀелин, лезги чӀалал кӀелин. Лезги чӀалал кӀелдамаз, чизда. Расим Гьажиди. Расим Гьажидин ктабар кӀелна кӀанзава, Расим Гьажиди. Расим Гьажиди. Расим Гьажиди всемирно известный. Шагь Аббасан риваят. Перевод авачни? Ава, да. Урус чӀалал ава мад ктабар. Ава. Хариджи чӀалал, иностранный. Ава, да, урус чӀалал. Пара, пара перевод. За гьи затӀ Садакъат Керимован ктабар кӀелзава, кьве роман, пуд югъ жу почти вири куьтягьна за кӀелна. Расим Гьажидин ктаб кӀелна, Расим Гьажиди, да, гуьзлу. Заз са подарок аватӀа, заз подарок. 70-е годы, 70-е годы. Роман-газетада биринжи къатар Расим Гьажиди. Встреча ночных друзей. Играми чаз килигзавайбур, идалди чна чи къенин блог акьалтӀарзава. Чун квехъ галаз гьар сеферда хьиз хуш хабаррин, шад кварин суракьдалди чара жезва. Чун сагъ, чун саламат. Сагърай.